Belum ngerti, Bang. Bang, kalau bukan karena Mentari, kagak bakalan tuh kembang berseri. Kalau bukan lantaran acara yang di sini, kagak bakalan Bang Aye ame rombongan datang kemari. Oh, jadi lo maksa mau masuk? Ya mau masuk, Bang. Eh, Bang, masuk Lebaran Tanah Abang nggak segampang tuh, Bang. Terus? Di sini gua ada syarat-syaratnya. Oh, ada syarat. Iya. Kita kasih tahu, Bang. Sebutin deh syarat-syaratnya. Bang, pecel lele campur tahu, kupas banget banyak seratnya. Kalau boleh Aye tahu, apa aja sih syarat-syaratnya? Oh, jadi mau tahu syarat-syaratnya? Kasih tahu. Eh, Bang, di sini gua punya dua palang pintu, Bang. Terus? Kalau lo bisa ngerubuhin dua palang pintu gue, lo sama rombongan boleh masuk. Kalau kagak? Bawa balik, gantiin gue, bawa balik. Tes, tes. Tahu sesunat lo, Bang. Awas lo. Sorry. Assalamualaikum. Oh, orangnya masih tidur kali, Bang. Jangan salah masuk nih, Bang. Sekali lagi, Bang, ya. Sekali lagi. Kalau nggak ada sekali lagi gimana? Ini kita balik lagi ke sono. Bener nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ade, Bang. Eh, ade tamu. Kayak ikan berot di lubang gasir, belerot-lerot kayak kereta lansir. Ade apa nih, Bang? Ade apa nih, Bang? Begini, Bang, Aye menumpang tanya nih, Bang. Apa bener di sini ada acaranya anak Tanah Abang? Yang kalau kagak salah, Bang, nama acaranya Lebaran Tanah Abang. Apa bener di sini tempatnya? Eh, Bang, emang bener di sini acaranya Lebaran Tanah Abang, Bang. Oh, betul. Emangnya ada apa, Bang, lo mau kemari, Bang? Oh, kalau bener bagus sih, Bang. Bang beli sekuteng di Keramat. Jangan lupa makan sotomi. Aye ame rombongan datang dengan segala hormat. Tujuannya mau silaturahmi. Wow, silaturahmi. Yeah. Hei, Bang, silaturahmi emang itu yang diajarin sama guru kita. Biar kita jangan pada keliru, betul nggak? Betul. Betul sih, Bang. Nah, Bang, Aye sama rombongan datang udah pada jauh-jauh nih, Bang, eh. Dari mana? Dari tadi di dalam. Oh, iya. Mohon deh, Abang sedikit, Abang terima dengan dengan segala hormat. Bang, salam tomat campur delima, sambal hati campur teri. Salam hormat lo gue udah terima. Sekarang apa lagi yang lo cari? Oh, jadi lo belum ngerti, Bang? Belum. Bang, kalau bukan karena mentari, kagak bakalan tuh kembang berseri. Kalau bukan lantaran acara yang di sini, kagak bakalan Bang Aye ame rombongan datang kemari. Oh, jadi lo maksa mau masuk? Ya mau masuk, Bang. Bang, masuk lebaran Tanah Abang nggak segampang tuh, Bang. Terus? Di sini gua ada syarat-syaratnya. Oh, ada syarat. Iya. Kasih tahu, Bang. Sebutin deh syarat-syaratnya Bang, deh. pecel lele campur tahu, kupas banget banyak seratnya. Kalau boleh hanya tahu apa aja sih syarat-syaratnya. Oh, jadi mau tahu syarat-syaratnya? Kasih tahu. Bang, di sini gua punya 2 palang pintu, Bang. Terus? Kalau lo bisa ngerubuhin 2 palang pintu gue, lo sama rombongan boleh masuk. Kalau kagak, bawa balik, gantiin gue, bawa balik. Semua, Bang, nggak ada takut-takutnya. Kagak ngerti gue. Bang, kalau buat nih bapak-bapak yang di depan nih, Bang, ya. Yeah. Bapak-bapak yang di depan, kepala aja jadi kaki, kaki aja jadi kepala, aja sanggup ladenin. Jangan kate palang pintu kereta, gue sanggup bikin rata. Bang, dari tadi gue denger lo ngomong aja sebakul, Bang. Gue mau lihat anak kunci lo jalan, Bang. Lo pengen lihat? Gue mau lihat. Buahnya Pak Camat deh. Iya. Bang, kasih tahu, Bang. Bang, jangan gimana? Jadi. Gua tembak lo. Kasih tahu, Bang, biar ngerti. Ya. Nih. Oh, iya. Jangan banyak. Oh. Bang. Tuh dari sini. Ada lagi? Ada gak anak Tanah Abang? Oh, jadi lo mau lihat anak Tanah Abang? Bang, anak Tanah Abang bukan pinter ngeset kambing aja, Bang. Nih di sini pesilatnya juga ada, Bang. Nih gue lepasin nih, Bang. Tuh, tuh mualaf. Mualaf, Bang. Baru masuk Islam seminggu. Nih. Kalau dulu kafir lah. Yo. Ya. Ya. Tuh, ya. Yo. Berisik ada suaranya. Nah, yuk. Tuh. Galak anak buah. Nah, lu lihat kan, Bang? Iya, Bang. Bang, sekarang jadi lu mau apa, Bang? Bang, di situ kentang, di sini kentang. Kentang sepikul gua pencet 3. Di situ nentang, di sini juga nentang. Nih kalau gua pukul aja. Wah, Bang. Terang tang tang tering ting ting terung tung tung. Lo nantang gua banting jadi lutung. Atau lagi, Bang. Kuntul bukannya bangong, alang-alang banyak kutunya. Kalau betul lo punya mau, lo buka deh palang pintunya. Oh, jadi gua suruh buka sekarang, Buka, Bang. gua panas nih. Nah, Bang, siapa? Bang, nenek-nenek banyak kutunya, yang mana palang pintunya? Bang, nggak ada nenek-nenek, janda mulu, Bang. Iya, janda mulu banyak. Iya. Nih, gua lepasin. Tuh. Bang, yang mana jagoannya lo jogrokin depan gue? Gue gila, kang ager sekolah. Iya. Ketahuan lawan deh. Kumisnya paplang. Iya. Yo, takut-takutnya sama dia. Gue minta jagoan, kenapa tukang sate Taichan terus melawan gue? Kurang ajar lo kecil-kecil. Tahu, Bang. Tahu. Lobang koyok. Iya. Apa-apaan sih lo? Gue pengen pantun. Kalau lo mau pantun-pantun aja, jangan ngagetin gue dong lo. Emang paling enak makan bakwan anget-anget. Rokoknya Sampurna Kretek yang paling gue suka. Cakep. Emang lo punya jagoan, mukanya serem banget. Iya. Itu bulu ketek tapi ada di muka. Iya. Umis nih, sembarang kate lo. Bang, emang bener paling enak rokok kretek. Tapi gue sukanya rokok Jisamsu. Biar kate nih kumis kayak bulu ketek. Cewek micet pada nafsu. Micet lo. Wow, kapan bang? Om-om bejat lo. Gue gini-gini, bini gue indul darah tinggi biar lo tahu. Darah tista, kenapa darah tinggi? Gimana kamu darah tinggi, saban hari ngomel mulu lo. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, paling jauh ke rawa kemiri. Gue kepengen tahu, kepengen tanya, lo maksud apa masuk kemari? Oh, jadi abang belum tahu? Belum. Bang, badan lo kecil kayak biji kemiri, muka lo lecek kayak lepitan ketupat. Jauh-jauh gue datang kemari mau ngadirin Lebaran Tanah Abang 2024 biar lo tahu. Tuan-tuan tanah ini. Yang gue tanya, emang di sini tempatnya, Bang? Iya. Lebaran Tanah Abang. Yang gue tanya lo anak mana? Emangnya lo diundang? Lo jadi belum tahu gue anak mana? Gue orang Petamburan, bagian dari Tanah Abang juga. Lo kan anak yang tike. Gue juga kenal lo. Beli. Lanjut, Matiin. Matiin, emang lo kata TV gue matiin. Bang, sahabat kiri sikut kanan, kelabang nyebrang naga ngerem. Gue cakep juga. Bang, nih hari gue nggak takut lo punya mainan. Lo nyerang gue gandem merem. Wah, kecil-kecil banyak lagunya nih satu album. Banyak. Bang, Palmerah banyak Cinenya, udah sedikit orang Betawinya. Gue nggak peduli, nggak mau tahu nih jawara siapa namanya. Bergerak sedikit, rontok iganya. Wih, cakep tuh. Bang, hari-hari warnanya hitam. Hari kita berantem. Yo. Lo kalau masuk WA gue dulu dong, jadi gue udah terapi. Gue nggak ada pulsa. Mana sih lo? Bang Haji. Yes. Gus. Ya, batu cincin hilang dah tuh. Cincin hilang. Pak, masih ada. Oh iya. Biarin aja kubur batunya. Tes. Foto dong, foto, tak dulu foto. Foto. Eksis mulu. Tes, tes. Oh, sesunat lo, Bang. Awas lo. Tes, tes, tes. Ampun. Mau denger bini banyak katanya. Bego lo, jawara bego. Jawara nggak sekolah. Bang, atuh anak buah lu deh kala. Ada bang lagi nih bang. Mau lepasin nih dua nih bang sekaligus. Maju. Lama-lama lu ngomong. Ya jangan kelamaan deh, panas. Lu sanggup nggak? Sanggupin. Kalau nggak sanggup panggilnya tuh. Yuk. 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 Ayo. Yuk. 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 Jangan. Satu. Habis dah. Aduh. Lu nggak mau maju? Tolong nih. Lawan. Kalau bang, anak buah lo bang. Kalah ya. Turunin lagi ya. Jangan dibanting bang. Anak buah lu udah jatuh tuh, 3 malah jatuh. Apa boleh nih ayam rombongan datang masuk ke dalam? Bang, rengginang dari ketan. Jangan girang dulu lo setan. Bang, ongol-ongol gulenya putih. Cakep. Aye ngebanyol, abang jangan ambil hati. Sama bang, ongol-ongol gulenya juga ada yang merah. Aye ngebanyol, abang juga jangan marah. Oh kalau gitu masuk nih bang. Bentar bang. Apa lagi? Bang Salam lagi dihukum. Pergi ke kombongan kita masang susuk. Assalamualaikum bang, kali rombongan mau masuk. Ah segitu aja repot, masuk. Ya.